En el que iba a bordo tuvo que realizar un aterrizaje de emergencia en la base Andrews de Maryland. 10 minutos después de despegar hacia Filadelfia, hubo un desperfecto mecánico y el humo se apoderó de la cabina, así que el piloto decidió regresar a la base donde otro avión recogió a la primera dama para que continuara su viaje sin demora. Y que Dios la ilumine antes de hacer un tipo de comentario de esta magnitud. Le habla a la ex Miss Universo, Lupita Jones, a quien le reprocha sus críticas por